Nyob zoo hnub tshiab, hnub no ces coj nej nrog kuv tuaj saib Hmoob pov pob na. Hnub no peb lub zos Aus Kas ces lawv twb xaus qaib tau ob hnub peb hnub no na. Ces no yog moos os xwb, lawv moos os mas lom zem tshaj li na. Moos os lom zem tau zog, hnub no ces yog hnub neeg coob tshaj plaws. Tseem tuaj mus tsom moos os rau peb saib na. Cov tub hluas ntxhais moos os ces coob npaum no na. Thiab lawv kuj sawv daws tuaj rau hauv moos os no tag nrho ces coob coob heev li. Ces kuv coj peb txhua leej txhua tus pais saib lawv pov pob na. Nej tuaj ua ntej los? Tuaj tsheb. Kuv niam kuv pom koj nyob no na. Peb saib lawv pov pob ntawd. Mim Txaj na. Saib hluas nkauj pov pob tso. Hluas nkauj Hmoob pov pob coob kawg li os. Lawv coob tiag tiag li. Cov no yog niam tsev los? Xam phaj hluas nkauj seb. Yog nej mas coob tiag tiag li lawm hnub no. Lom zem kawg yog? Lom zem, lom zem kawg los? Kuv tus mas, koj tsis los saib kuv li, kuv ev ib tug me ab koj tsis pom. Hluas nkauj txij qhov twg mus na kuv tsis paub li os. Pab no, pab no es me ntxhais leej niam na. Ua lwm hnub nej thiaj tau pais saib dua ho yog, yog Maiv Neeb yog. Muab thaij rau hauv hnub ces nej rov qab mus ntaus saib 2025 ces nej pom ntag ho. No cov ntxhais los kuj coob kawg, coob kawg sis mas kuv mam li coj peb pais no pem tod mus saib Hmoob, mus saib cov ntxhais pov pob pem tod. Coob kawg li hnub no, lom zem kawg nkaus li. Peb nyob tom no saib xwb mas zoo nkaus tsis lom zem tiam sis mas mus tod na, mus seb cov hluas nkauj yog cov twg, nkaus tsis tshua muaj hluas nkauj li as, muaj cov niam tsev coob xwb. Hluas nkauj yog cov twg? Koj li Facebook ne? Nkauj Lig Lauj no los? Yog kawg na lawm. Yog neeg twg tseem xav nrhiav tus hlub no puas tau muaj tus hlub mas na? Los, tiag tiag na, txhob dag ib chim ces kuv muab tso tawm ces tus hlub pom ces tus hlub ho chim chim siab no na. Los, yog li ntawd ces qhia koj tus npawb xov tooj thiab seb. 29554487 los yog cas no? Kuv lam qhov ib lwm no seb. Li ntawd na, zoo siab tau paub neb. Hluas nkauj Hmoob, hluas nkauj Hmoob Lauj zoo nkauj kawg no lawm, nej twg es txaus siab thiab es nyiam no los kav tsij hu los tau na yom. Hais tias tseem tsis tau muaj hluas nraug thiab no na. Nuj npe. Maiv, xeem Hmoob tsi? Hmoob Yaj los? Koj muaj tsawg xyoo os? 25 los? Tab tom zoo ua nyab lawm, tab tom ua paub tab na. Es koj li Facebook sau cas no? Yaj Hlub los yog cas? Li ntawd na, zoo siab tau paub koj. Koj hu cas? Enis no. Koj xeem Hmoob tsi? Xeem Hmoob Lauj os. Puas tseem kawm ntawv? Tseem kawm ntawv kawg los kawm mos tsi? Mos xam los? Mos xya. Koj tseem kawm hauv zos no, koj mus kawm qhov twg os? Kawm hauv zos no puas yog? Koj puas tau muaj hluas nraug na? Tsis tau los? Koj xav tias koj yuav kawm ntawv los koj xav tias yog muaj hluas nraug nyiam koj, koj yuav mus yuav txiv na no? Xav kawm ntawv no yog? Yog li ntawd ces rau rau siab kawm ntawv na. Rau siab kawm ntawv kom tas mam li nrhiav txiv yuav na. Es li ntawd. Tas tas lawm los. Nej pom pob hnub no los? Ua hnub no yog hnub xaus es lom zem kawg yom. Hnub no yog hnub xaus pob lom zem kawg, neeg coob kawg nkaus. Lawv pov pob puag tom no, lawv coob kawg. Sab nram no ua hab zaus noj khoom los. Lawv pov pob coob kawg. Los yog moos os na, moos os mas coob tshaj. Sab ntawm no yog tab laj, ntawm no yog tab laj, nyob sab tom no yog lawv tua qe hau. No lawv muaj dab tsi ua lom zem thiab cas ne. Li ntawd na, coj peb txhua leej txhua tus tuaj saib moos os pov pob li no xwb os, peb mam li sib ntsib dua na, nyob zoo nej txhua leej txhua tus.